Ағамыз ұлына осындай мәшірте көтті. Ұлыңыз ба, аға? Немере қайдам. Немереңіз ба? Немересіне қол байласы көтті. Шалды қайдам. Грил. Дрил он мой? Я шурупаю. Шурупаю. Интернетте бар. Ата жасап берді. Ата жасап берді ма? Не деген молодец атаңыз. Давай теп. Теп мен видеоға тұрам. Күштікі мұйы? Артқа қарай жүрөйін ма аға? Жоқ. Алға қарай қарай жүрөйін. Ана деді интернет талқыда артқа да тұр. Аға. Мынаның мүлігіне велосипедтің несі, чоқ қарашы оның разгонына берет, оның самокатым как велик идет. Только в одну сторону идет. Мына бұл. Басқа бұраса, ол уже пробка өтіп қойды. Мынаның бәрі кәдімгідей тормоз бар екен, е? Тормоз железный енді. Ана балаға специально машинасына кіріп кеттіз. Айдашке. Тормоз. Тормоз. Түсірейін ба? Міне осындай бір ағаларымыз бар екен. Күшті ба?